Nuovo video di 1, 2 contro 2, tra l'altro abbiamo qualche regola che abbiamo utilizzato, ovvero che se cade una carta del tuo colore uguale identica la puoi tirare anche se non è il tuo turno Anticipa Stef, regola anticipa, fine, non c'è bisogno che lo spieghi Ok Comunque penso che abbiamo tutte le regole attive, quindi sarà un po' Sì, tutte le regole attive, ragazzi Ciao Stef Io sono in team con Mark e Fer e Marci sono assieme Distruggiamoli Marci, distruggiamoli Replica, replicalo Certo Non ne ho Subisce Certo, spiace Ora stai sentita a Fer e come funzioni No, ho pescato carte per noi Guarda, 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 Marci mi sa che salta il turno Urca, ma stai sentita a Fer e poi po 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 poverina Non funziona, l'anticipa comunque E beh, avevi il turno bloccato te, cara No, adesso ce l'ho bloccato, mica prima No, no, non mi è piaciuta molto questa azione con Fiume Allora, ho notato che se faccio l'anticipo su Stef, poi il turno rimane su di noi, eh E certo, è normale Io non ho capito sta regola Vai, Marci, che si ha due carte Dai, dai, dai Ah, vedi, adesso potevo anticipare Ecco, l'ho fatto anche io Ti compare la chance Ok Ok, possiamo fare così Che brutta questa cosa, però Un po' maleducato Sì, sì, sì Vuoi farlo? Ma è partito? Ah, ok, è così, sì Scusate, mi ero dimenticato È il zero quello che va su tutti Esatto, mi ero dimenticato della regola, ero convinta fosse come lo zero Ok, ci sono Scusami, mi ridi dai per favore le mie carte? Molto cattiva questa cosa Cioè, boh È stata un pochino anespect, devo essere sincera Eh, vabbè Allora Uno Uno Che ridicolo Uno Uh, c'è la gialla, eh C'è la gialla, Fiere È gialla, è blu Mi sembrava che fosse gialla Eh No, no, è blu Ah, non ho carte Aia, aia Aia Ok, si è salvata No No, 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 fermati Fermati Mi sa che Marco ormai buonanotte fuori gioco Però rischia anche Marce adesso la pesca, eh No, c'ha qualcosa È tutta colpa tua No, più quattro no a Marce, però, eh Abbiamo perso? Sì Anzi, no, Marce, sei benissimo, vero? Sì, avete perso Vai, vai, Marce, prolunga, prolunga Sì, ma non lo so Grazie, Fere Grazie Porca miseria Sei stata quasi una campioncina Ora torna a casa a piangere Non posso sapere le carte degli altri Imbecile, schifoso, maledetto Cosa poteva saperne, scusa No, no, sono insulti pesanti, Marce Due contro due Oh, bello Che sei Bello Vai, le tratta subito, bravissimo Bello, bello Tranquilli Fere Non volevo buttare sta carta Non volevo buttarla Hai fatto bene Hai fatto bene Eh, capisci cosa sarebbe successo Per cui riesco a prendermene di parte Oh, sì, sì Adesso sì che è il top Allora, eh Campione, ovviamente non usare Tra quelle due blu, quella blu Ok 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 Così, quindi Sì Bravo Grazie Mi piace quando la pensi così, sai Ok Però quando mi metti in questa situazione Vai, vai, ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai Tutto ok Cosa ridi? Cosa ridi? Eh, facciamo così Poi c'è il team di campioncini Guarda cosa ti faccio, campioncino Mamma mia Devi farlo, poi pazienza Cosa cade Posso autoanticiparmi? Sì che posso Ma sai, sì Che è triste però Che bello No, vai Va bene Tre carte Rimaniamo a tre carte Prendi le mie Eh, certo Cosa pensi? Hanno vinto Ma cosa devo fare? Cosa devo fare? Prendizione Ah, ok Per fortuna Per fortuna Meno male Che blef Non me l'aspettavo Che triste Vai a piaggere Steph No È stato un blef bello pesante Sì Sì, sì Era cominta di aver perso Non so se soltare o meno Per questa cosa che ha fatto marci Steph Lo sai? È meglio Perché quella carta blu Era Problematica Così pesca ancora Perché tanto aveva solo quella verde Allora, Fere Aiaaa Non so se tu sia simpatica o meno Ma proprio quella dove hai fatto pescare Una di quei due colori che vanno bene Scegli tu Tanto è uguale Sì, è uguale È uguale No, vabbè Ma a me va bene pescare, ragazzi Ok, no Se tu sei contento a pescare Certo Uh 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 No, Fere Forse no Eh, forse sì Oddio, no Però una carta Non avevo visto Eh, esatto A rosso, eh Mark a rosso Dobbiamo cambiare il rosso Eh, Fere, sai come fare Esatto Nel senso Mark Mark, abbiamo perso Sì Steph Dimmi che ho salvato tutto Dimmi che non ho più due No No Ci salviamo, Mark Eh Fortuna che mi sia capito Allora, Mark Loro avevano Capisci cosa ho fatto? Avevano il più quattro Avrebbero reso Del colore e marce Avrebbero vinto Ho salvato la partita A Fere più quattro Lo so Quindi Eh Facciamo così Ok Uh, che bella carta, Marco Che cartone Che cartone Quello che vuoi Eh Facciamo così Non lo so Io ho tutto colorato Quindi non mi cambia nulla Ok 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 Che partita Comunque Questa è proprio una bella partita C'è proprio un'aria Sento la pesantezza nelle spalle Mamma mia Adesso mi butto al più quattro Bravo Sì sì no Ci sta ci sta Mi sei piaciuto No Marco Il più quattro Non ce l'ho più Il più quattro No Eh no Non ce l'hai No Non è possibile Allora da quello che so Guarda abbiamo tutti i colori Noi quindi puoi scegliere quello che vuoi Da quello che sai Devo far così Devo far così Devo far così Va bene Io il rosso non ce l'ho Però adesso sì Per questo Urca Eh Vabbè coincidenza di numero lì Non poteva prevederlo Perché tu sei pazzo Non ho vinto purtroppo Me la sono sentita Steffo Ho capito Ma c'è un limite a sentirsi Ma guarda che fortuna c'è questa Va bene così Va bene così Chi l'ha ributtato Sì ma adesso Su chi va A me vanno Ma io v'ammazzo Perché abbiamo meno carte Questa cosa dell'anticipa Che ho comprato ragazzi È davvero È un po' Un po' cattiva Io mi chiedo Se questa partita finirà No Steffo è ovvio Con tutte le regole Non finiranno mai Ok andiamo Se è piaciuto Dai andiamo C'è una musica d'ascensore sotto Ragazzi Mamma mia Vai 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 Giriamo sto turno Giriamo giriamo Da Marci non sei simpatico No È l'anticipo invece Bravo È quindi a chi tocca A me finalmente È uguale È l'anticipo di Ho sbagliato Che ridicolo Non mi hai sclicato Che ridicolo Non mi hai sclicato Ma spero che giocate con il joystick A sto gioco No Ma come fai a giocare con il joystick Ragazzi È molto più semice per gli anticipi Ma ti sei fummiato il cervello È pazzo È pazzo Provateci poi ne riparliamo Io non ho ancora fatto un anticipo comunque Non mi è mai capitato Eh vedi Joy No non mi è mai capitato Sì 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 Aia Sì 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 Era un brutto momento Ai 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 Eh lo so ma eravamo tranquilli Che ho detto Tutti abbastanza In un buon momento Eh ma uno che giocava Il gioco Una Due Ok Ma è un bel colore Allora Ci piace Ci piace Forse aspetterei Fai No no Fidati Io avrei aspettato È proprio un campione di cricket Questo ragazzo Cos'è successo Cos'è successo Non lo so Mark è partito per una sua strategia interna Una strategia stupida Io non ho capito bene che ha fatto Però che No no io vedo Quindi so cosa sta facendo Però è stata particolare Non male C'è Bob Mark giudica per niente To e to Bello Sì Mi sei piaciuto Oh cavolo Ma l'hai anche stranito Fai fai Fere fai Fai sai cosa devi fare Ma sei incredibile Fai quello che sai È andata così È andata così ragazzi Mi spiace Mezzo e mezzo e voi Tutte le regole Che spiace Marci Madonna mia Che fai Non ci credo Non ci credo Non ci credo Mi sento male raga Vabbè abbiamo finito la partita di riscaldamento Dai iniziamo Dai stai zitto Rapidi ragazzi Che solo sto video dura 40 anni Ragazzi È stato bellissimo È stato molto bello Per loro era già vinta A me anticipa confonde Non ho capito cosa è successo Ti fai dei castelli in mente incredibili Ma chi ha detto che stavamo per vincere Eravate tutte e due una carta Ma fa niente È uno Mark è molto triggerato Sì molto Dal comportamento di Mark Che anticipo Grazie Non capisco più chi deve prendere le carte Sì perché torna il turno In base a chi anticipa È un disastro Comunque la musica d'ascensore Ma perché ho premuto Io l'ho tolta Anch'io l'ho tolta la musica Sì è ovvio Non esiste Datemi un bel numero Di colore rosso Sì domani Vabbè Vabbè Eh ma ce l'ha No non è niente Ho pescato davvero da schifo Sì ho pescato davvero da schifo E invece no Fa tutto da solo raga Bravo Mi è piaciuto Bello Un bel colore Un bel colore Ci piace Questo e questo Mi libero Bello Non hai detto uno No No Era vinto raga Avevo vinto raga Sì Accidenti Ok Purca A rosso Occhio però Che anche Esatto Anche Mark Adesso ha belle carte Io con tutte ste carte Io non ci capisco nulla Non male Ti prego Un po' di fortuna No No Niente Ok Che brutte carte Che ho a fare Mamma mia Lo so Lo so Non importa Io ormai sono sacrificato Esatto Io sto sudando raga Vai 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 Ma non me l'ha fatto mettere Lo so Perché devono essere uguali mi sa Cosa faccio qua Non l'ho ancora capito Eh non lo so È un casino No la pesca Non potevo Sì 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 Lo avrei fatto Incele la partita Sì sì esatto Guardate la concentrazione Di stef Non lo so Sono confuso Sì non sapevo che fare Non avevo nulla di utile per te Anch'io sono confuso Vabbè farmi meglio È meglio stef Io non ho neanche il vero Ah ecco ora sì Ho pescato Che silenzio raga Raga sto facendo dei calcoli Siamo tutti concentratissimi Ok Ok Allora Marcia giallo rosso eh Lui c'ha lo zero verde Peppo E parla un po' Sto studiando Porca cosa stai studiando Che stai giocando a uno Porca miseria Dobbiamo vincerla No E Marco Butta via la partita Di nuovo Grazie raga Mi avete dato una carta Meravigliosa Vi voglio bene Grazie Grazie Gravi tutti Grazie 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 a tutti Ciao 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 CiaoAn Ciao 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 Sormace Grazie.